Selamat datang di video gua. Kali ini gua mau ngebahas tentang custom keyboard pertama gua, karena ya baru bisa kesampaian gua buat ngerakit custom keyboard. Sebelumnya gue juga udah pernah bikin video soal Vortex series Sera 87. Keyboard Sera 87 yang gue punya itu udah gue otak-atik sedemikian rupa, yang tadinya begini jadi sekarang begini. Dan keyboard custom pertama gue yang pengen gue rakit kali ini yaitu dia dari Zoya JMK 67S. Mungkin gue gak bakalan banyak ngebahas tentang keyboard ini karena udah ada reviewnya juga yang berbahasa Inggris, berbahasa Indonesia juga udah ada. Mungkin di masa yang akan mendatang gue bakalan bikin review keyboard ini. Tapi di video kali ini gue cuma pengen ngebahas gimana gue nge-build custom keyboard pertama gue. Buat switchnya di sini gue pakai Noir Skyline buat bagian alfanya, dan sisanya nyampur pakai KTT Min sama switch sisa yang gue punya. Mungkin gitu aja buat video gue kali ini. Kalau misalnya ada pertanyaan, komen aja di bawah. Nanti gue bakal kok jawab satu persatu karena viewers gue sedikit juga. Jadi ketemu di video selanjutnya. Semoga.